Bon apremidi, ser internot. Mersi e bienveni sur Rising Ocean pou lemision Eleksion Sanzman 2024. Kouma ou kone, se enn kreno ki nou pe fer dan kad eleksion zeneral ki pe vini. Donk, ena tou bann elekter de Moris, zot apele pou al pronons zot se dimans 10 novam 2024, si zot pe vot pou lakontinite ouswa pou le sanzman. E dan lemision zordi, nou ena leplezir pou akeyir enn kandida ki dan sirkonskripsion nimero 15, ki manm fondater de Nouvo Demokrat, ki ena enn direksion, nou kone, kolezial, ki osi li dan Lalians di Sanzman. E biensir, nou pe parl de enn om de lwa, Khushal Lobine, e biensir, depite sortan, e ki finn, mo panse, poz boukou bann kestion tre, tre interesan o nivo de parlman. Donk, bon apremidi, mersi e bienveni, Khushal Lobine. Bon apremidi, Ashwin, e bon apremidi a tou bann dimoun ki pe get nou lor rezo sosio. E mersi Rising Ocean pou invit mwa. Nou ti pe rod enn lokazion pou kapav debat. Be, lokazion finn vini, parski sanzman pe vini. Sanzman pe vini. Toutafe, Khushal Lobine, se enn plezir parski mo ti pe deza dir ou sa depi enpe lontan, nou ti pe planifie enn antretien avek ou, nou pa'nn reisi. La, nou'nn reisi. Donk la, dan kelke zour, Khushal Lobine, pou ena lezeleksion. E sa lemision la, nou fer enn seri demision pou dimoun reflesi, pou bann votan reflesi. Nou pa la pou dikte dimoun, me nou la pou ed dimoun reflesi dan ki direksion ki zot bizin ale. Donk, Khushal Lobine, danble, pou nou demare, le Nouvo Demokrat, nou rapel ki finn ne dan bann sirkonstans ase difisil, ase konplex, nou pou rapel, e si mo pa tronpe, enn tipe avan 1 me, finn ena lakasir di PMSD. Ou enn depite sortan, e ena avek ou ankor de kamarad ki kandida, notaman Véronique Leu-Govind e osi kamarad Richard Duval, ki yer mo'nn ekout li enn tipe lor Radio Plus. Donk, ou, an term de kanpagn, ki ou kapav dir ou bann premie, ou bilan an term de kanpagn, fason li pe deroule zordi, sirtou ki ou dan enn blok de lalians ki konpoze di Parti Travayis, di MMM, de Nouvo Demokrat, e biensir, tou dernierman, finn azout a sa blok la, lekip Papiyon Rezistans ek Alternativ. E Ashwin, pou nou, se avek enn gran soulazman ki nou finn rant dan kanpagn, parski nou pe retourn lepep so drwa. Nou pe retourn lepep so drwa pou swazir so gouvernman prosin 5 an. Donk, ou finn gagn pandan se dernie 10 an kot lademokrasi o nivo rezional pa ti finn gagn eleksion minisipal. Donk, eleksion minisipal, li ti pou enn tes pou lademokrasi, ki nou pa finn gagne. Donk, lademokrasi finn et bafwe. Boukou Morisien, bann sitadin sirtou, bann dimoun dan rezion irbin, ti bien, bien dekouraze ki zot pa finn gagn zot drwa o vot. Donk, ladisolision di parlman, li finn enn evennman saliter, kot lepep morisien, mintnan, ou pe trouv li atraver Lil Moris, pena rezion irbin, rezion riral, zot tou pe atann le 10 novam pou exers zot drwa sivik pou al vote. Me, danble, mo ena pou dir ki nou, bann trwa kandida Nouvo Demokrat o sin de lalians, o tou debi, nou ti fini prekonize ki pou arive. Nou ti form parti le PMSD, nou finn kit le PMSD parski nou finn trouve ki o sin di PMSD, lademokrasi ti pe et bafwe, nou lavwa pa ti pe et ekoute, me osi ki ti fini gagn enn direksion pou al ver enn alians avek le MSM. Donk, sete fin fevriye, debi mars. Donk, nou ti fini trouve ki pe arive. Donk, zordi, seki pou nou inportan, seki bann evennman finn donn nou rezon. E pou nou, ti enn swa, mo pa pou dir difisil, me ti enn swa ki, dan lezie de Morisien, kapav zot pe panse li difisil pou nou, me si ou enn demokrat, si ou enn patriot, ou kontan ou pei, be, mo pa ti trouv li enn swa difisil. Parski pou nou, nou bizin sov lademokrasi. Donk, nou finn pran ladesizion pou nou kit PMSD e nou ti kapav swazir enn vwa fasil. Nou ti kapav sey ader enn de bann gran parti tradisionel dan lopozision, ki li MMM, ki li Travayis. Me non, nou ti ena bann konviksion profon ki bizin defann lademokrasi e nou finn deside avek bann group kamarad, nou fond enn nouvo mouvans politik, ki nou finn nom li Nouvo Demokrat. E zordi, lezevennman pe donn nou rezon. Nou form parti enn blok, enn lalians stratezik, istorik pou lepei, le Parti Travayis, le MMM, Rezistans ek Alternativ e noumem Nouvo Demokrat, parski nou panse, avek nou sinbol arbre de la démocratie, nou pe rod avoy enn mesaz for ki, pou enn pei res stab, pou enn eta de drwa, Lademokrasi pou nou li primordial. Si ou pena enn demokrasi partisipativ, enn demokrasi ki vreman dan le sans du terme, li paret ki ena li, li an pratik, me lerla enn pei li pou sonbre dan lotokrasi, e ninport ki devlopman ou pou rod fer, ou pa pou kapav fer li. Lezevennman ankor donn nou rezon. Kan ou trouv tou sa bann leaks ki ou pe trouve la, donk li sokan. Li sokan ki pou enn demokrasi, kouma ou pe diriz pei. Donk, lezevennman donn nou rezon, nou fier de seki nou finn fer, nou pa regret enn sou, e mo sir e sertin lepep morisien pe donn nou enn sipor extraordiner, e dan sa lalians la, nou pe retrouv nou avek bann blok politik ki finn mark listwar. Mark listwar, le Parti Travayis finn fonde dan lalit travayer, le MMM finn pran lalit laklas travayer, Rezistans finn koumans so batay pou sov lekolozi e defann drwa bann travayer, e azordi nou pe retrouv nou avek bann ideolozi profon a nou, nou bann Nouvo Demokrat, parski pou nou, labatay se sov lademokrasi, me osi konstrir enn pei otour enn lekonomi ki tourn otour lekolozi. Lakoz samem ou trouve pou nou enn arb de la demokrasi, li reprezant e lademokrasi, e lekolozi, e prezervasion de lanvironnman. Donk, kan ou ena enn pie lor ou latet, sa soley ki for la, ou gagn lonbraz anba li. E sa fey ki ou trouve la, laswar, kan ou pe respire, ou pe respir ler fre, li pe donn ou loksizenn. Donk, loksizenn pou enn pei respire, loksizenn pou enn demokrasi, li prospere. Donk, nou panse nou konplemanter dan tou le sans pou nou kapav retrouv nou avek Rezistans ek Alternativ ki partaz boukou nou bann konviksion, e osi le Parti Travayis e le MMM. Donk, se enn lalians istorik, enn lalians stratezik pou ki Lil Moris avanse dan le zour a venir avek enn nouvo gouvernman. E mo sir e sertin, lepep morisien finn gagn mesaz kot nou pe al gagn enn trwa kar mazorite dan parlman pou ki nou kapav amenn bann gran reform konstitisionel, pou nou kapav amenn bann reform sistemik e, biensir, pou kapav amenn enn politik de riptir, ou bizin kapav sanz le sistem. Mo panse nou bien kadre, nou ena bann dimoun dexperyans, nou ena enn lekip solid, de kalite, ke se swa bann kandida, ke se swa bann dimoun andeor bann kandida ki pe siport lekip Lalians Sanzman depi andeor, enn lekip soude, omozenn, ki pou al transform le pei. Très bien dit, Khushal Lobine. Donc, le titre de l'émission même, le thème, c'est Vers la victoire. Vers la victoire. Parski kan nou get enn tipe tandans lor terin, nou get bann diferan meeting, ki li QRP, ki li mem Phoenix, e sirtou le gran rasanbleman pou li, ena enn lefervesans, moun trouv dimoun pe danse, nou pou koz lor la enn ti moman. Kitfwa nou atard nou enn tipe, enn bien zoli metafor, kan ou explik le sinbolism de Nouvo Demokrat, sa pie la, kouma lekonomi li tourn otour de lekolozi, e li pa separe l'un de l'autre, parski nou dan ler de kriz klimatik, nou kone deregleman klimatik bizin adres lakestion. Donk, o nivo de Nouvo Demokrat, enn parti fresman inn kree, avek bann nouvo lide, bann nouvo valer. Bon, nou trouve mem, zot finn fer bann regroupman kote ena bann zenn, nou trouv boukou bann zenn otour. Donk, le Nouvo Demokrat, petet nou atard nou enn tipe lor la, li ena enn direksion kolezial, e ki manier zot fonksione, e ki manier lekip ki ena otour. Paraît-il ki, mem si se enn parti zenn, me deza zot pe prepar bann relev otour. Bien sûr. Mo trouv sa tre interesan, bien sûr, enn filozofi bien. Ashwin, nou finn kree Nouvo Demokrat avek bann kamarad ki finn demisione an blok, anviron enn kinzenn kamarad ki finn kit le PMSD. Wi. Donk, nou finn kree enn komite bann manm fondater. Donk, nou dir koumsa, si nou apel noumem bann Nouvo Demokrat, si vreman nou bann defanser ou bann solda de la demokrasi, nou pa kapav ki dir, ok, nou demisione, nou kre enn parti, nou nom enn lider, savedir nou otoproklam enn lider ou nou otoproklam enn striktir. Donk, pou nou, nou pa trouv li kadre avek nou filozofi, donk nou anvi fer lapolitik otreman. Donk, nou finn met enn komite manm fondater pou zer le parti, parski nou pe anvi, dan le mwa a venir, apre lezeleksion, depandan bann timing, petet mo pa kone si nou pou gagn eleksion minisipal apre, zis apre, donk lerla nou pou fer enn gran asiz demokratik. Donk lerla nou pou propils alavan enn striktir pou nou parti. Donk sa asiz demokratik la, li pou enn konvansion nasional. Kot lerla, laba, nou pou elir, premierman, nou pou vot pou enn konstitision, dezieman, nou pou vote pou form enn striktir, lerla nou pou ena enn biro nasional, e de sa biro nasional la, li pou emann enn direksion, eski nou pe al ver enn eleksion de enn sel lider, ou sa enn direksion kolezial, nou pa ankor deside. Sa se lasiz demokratik ki pou deside kouma nou pou opere. Me la, valer dizour, le parti li zere par enn komite bann manm fondater, e pou le bezwin de zeleksion zeneral, parski dan lalwa, li prevwar pou al anrezistre ou parti, ou bizin enn prezidan, enn sekreter zeneral. Donk, komite bann manm fondater finn nom madam Véronique Leu-Govind kouma laprezidant e misie Zafir Fotlou kouma sekreter zeneral. E lerla, nou finn osi deleg Richard Duval kouma enn de nou bann manm fondater pou reprezant nou lor platform avek bann leaders de diferan konpozant de lalians pou kapav reprezant nou parti o sin l'establishment sa lalians sanzman la, kan zot pe fer zot bann konferans de pres ou bann priz de pozision ou bann meeting. Donk, nou ena enn direksion kolegial ki pe mars a mervey, parski ena enn lantant, parski nou tou pe al dan mem direksion. E petet, parfwa, li finn sirprann boukou dimoun, me kouma li opere sa, enn lekip avek enn direksion kolegial? Me li opere parski si ou partaz bann mem valer, bann mem konviksion. Donk, si nou pe koz lademokrasi, lademokrasi ve ki ou pa kapav al inpoz enn leadership lor enn group personn. Donk, nou ena zis 5 mwa dexistans. 5 mwa dexistans, nou pe ader boukou dimoun ar nou, sirtou bann zenn. Donk, lerla mem ki apre enn an, kot nou pou al fer, petet mwins ki enn an, zanvie ou fevriye, nou pou al fer nou bilan. Lerla, avek sa bann nonb de manm la, plis de 1000 ou 1500 manm ki aderan, ki konform a nou bann filozofi, e lerla nou pou fer sa gran konvansion nasional la. E boukou dimoun demann, me kouma to pou kone si enn manm, li enn aderan ki li respekte le kriter di parti? Parski ena parti dir, ok, kouma apel sa enn compliant member? Eski ou peye? Eski, kouma ou vinn enn compliant member? Donk nou, mo finn et delege par bann manm fondater pou chapot enn lekip, enn panel avoka, kot nou pe fer laredaksion de nou konstitision. Donk, pou nou compliant member, li pou vinn enn dimoun ki partisipe a plis de 50 a 60% dan lezaktivite di parti. Nou finn design enn software kot sa dimoun ki pe kontan le parti, ki ader a lafilozofi di parti, li vinn dan le parti, kot li ena enn attendance de minimum de 60% e ki li partisip dan bann aktivite minimum de 50 a 60%. Donk, lerla, li vinn enn compliant member. Parski ou kapav absan enn kout, de kout, trwa kout, kat kout, me o lon de lane, si ou ena enn attendance de ant 50 a 60%, nou pou konsider ou kouma enn compliant member. Donk, se enn tipe kriter pou nou kapav pran sa lekip la, li vinn dan sa biro kolegial la, ki pou form sa konvansion nasional la. E de la, nou pou remonte, sa konvansion nasional la, li pou elir enn biro nasional, e sa biro nasional la, li pou elir bann office bearers. Lerla nou pou deside eski nou pou ena enn leader, ou eski li pou kolegial, ou eski nou pou ena leader, prezidan, sekreter zeneral, kouma nou ena dan bann parti tradisionel. Donk, me selman, nou pe anvi fer li enn fason, li sort depi anba, depi labaz. Li pa sort depi lao, inpoz anba. Li pa enn piramid. Pa dir, vwala, mo nom momem leader supremo, apre mwa, mo deside, mwa al anba. Non, nou pe anvi pran li enn piramid ou konstrir li depi anba ou monte mem. Savedir se labaz ki kree enn striktir, se labaz ki remonte e se labaz ki deside ki so bann dimoun ki pou diriz le parti. E me osi avek bann valer ki pou tre profon a nou. Par exanp, mo kapav donn nou an primer, nou pe fer enn zafer ki petet lezot parti pena. Nou pou nom enn komiser detik, de moralite, e osi enn dimoun ki pou indepandan de la soz politik. Savedir, li pou vinn zanr enn oditer, enn oditer de la soz politik. Enn dimoun ki pa pou form parti office bearer, enn dimoun ki pou ena enn drwa de regar lor le parti pou gete si nou pe devie depi nou bann filozofi. Pou asir enn transparans. Pou asir enn transparans. Donk, li pou enn dimoun d'enn kalib ki tre respekte, tre respektab sur le plan national, enn dimoun ki pou la pou kapav dir ou le kat verite, enn dimoun ki pou indepandan, ki pou dir ki lezafer di parti pe al dapre lakonstitision e le norm. Donk sa, li pou enn eleman inportan pou nou, enn zanr de komiser detik e de moralite pou le parti, ki pou la, ki pou enn pe enn chien de gard pou gete, enn oditer extern, pou gete si ou pe respekte, ou pe ader a ou filozofi ekolozik e demokratik. Donk, Khushal Lobine, pou enn nouvo parti, mo trouv boukou dinovasion, boukou de transparans, parski tre souvan, dimoun pa tro kontan politik, nou kone bann zenn dekouraze, zot dir parski ena enn move fason de fer, mo panse ki fer de lapolitik otreman, pe reinvant inpe lapolitik e pou asir enn vre demokrasi, kouma dir le Nouvo Demokrat. Sinon, Nouvo Demokrat, kouma nou koz li boner, li dan enn blok de lalians de lopozision parlimanter e extra-parlimanter. Alor, kouma pe pase sa sinerzi ant sa kat parti la, bann diferan lider, anfin, ou'nn explike dan ki sirkonstans ki bizin nom enn lider o nivo de Nouvo Demokrat. Me kouma li pe pase sa kolaborasion la, tou pe pas bien, pe pas korek, eski, kouma dir, an term, parski nou bizin, ou pe konpran la, bizin enn form de konplemantarite, bizin enn partaz, kouma dir, de bann responsabilite, enn partaz de tou bann kiksoz, tan de parol, me eski ena enn bon larmoni dan sa blok la? Ou kone, larmoni la, li finn existe depi 2019, parski eleksion 2019, laplipar nou bann kad, nou ti dan enn lalians Travayis PMSD. Wi. Donk, laplipar, Véronique Leu-Govind, par exanp, li ti kandida lalians Travayis PMSD an 2019. Richard Duval ti kandida lalians Travayis PMSD an 2019 dan nimero 12. Mwa mem, mo ti kandida Travayis PMSD. Donk, sinerzi avek sirtou labaz Travayis, li ti deza la. Wi. Lerla, kan nou finn rant o parlman, kan nou finn gagn enn regroupman bann fors de lopozision parlimanter avek le Parti Travayis, le PMSD avan e le MMM, donk lantant la finn deza koumans kree o sin di parlman. E lerla, sir le terin, biensir, kan nou finn trouv bann atrosite ki finn komet anver lademokrasi avek lafer Wakashio, avek soulevman lepep morisien, avek osi la Covid-19 ki finn vinn boulvers boukou lesikie morisien, lor nou fason de viv. Donk sa finn kree enn sinbioz, finn kree enn lantant o parlman e sir le terin. E lerla, lor terin osi, ou finn gagn boukou bann kamarad ki finn marye pike. Ki li bann kamarad rezistans mem, parski zot ti dan lopozision extra-parlimanter, ki bann kamarad militan MMM, ki bann travayis, ki bann lezot kamarad extra-parlimanter. Nou finn retrouv nou lor koltar, parski nou finn trouve a sertin moman ki, efektivman, lademokrasi pran enn sal kou. Napa bliye bann atint ki ti finn porte a bann amannman ki finn amene dan IBA Act, ICTA, pou siprim enn tipe drwa dexpresion bann Morisien. Wi, wi. Nou finn gagn boukou bann protestasion ladsi. Bann lisans radio. E bann lisans radio. Donk, tousala finn amenn enn lantant o sin de lopozision parlimanter, extra-parlimanter. E biensir, kan le PMSD finn fer la trahison du siècle, kan li finn dan enn lalians depi 2019 dan lopozision, kan nou finn travay plis ki 137 PNQ ki finn, kouma dir, devwal enn tipe linkonpetans di gouvernman avek bann institision ki ena enn nivelman par leba e otman politize, be lerla, kan ou finn la trahison du siècle, kan le PMSD finn kite, finn ale, be lerla, nou, kan nou kree Nouvo Demokrat, nou rant dan sa lozik ki nou ti deza ete depi 2019 la, setadir konsolid lopinion lasosiete sivil otour lalians parlimanter, e avek le sipor e lapor de Rezistans ek Alternativ dan le dernie de, trwa mwa de sela, me sa finn donn enn lafors extraordiner. Donk, lerla ou trouv sa sinbioz la, li vinn depi lor terin. Savedir depi lor koltar li monte. Donk, sa sinbioz la, li vini parski nou bizin sov mama Moris. Nou bizin sov nou demokrasi. Parski dimoun kontan zot liberte, dimoun kontan lademokrasi. Ena boukou Morisien ki extrememan a seval lor lademokrasi. Me ou ena sertin bann dimoun o pouvwar, zot panse tousala li rezim a larzan. Tousala li rezim a seki zot gagne. Ki mo pa krwar, zot pe mal ziz lepep morisien. Lepep morisien, fonsierman, li kontan so lindepandans, li kontan so liberte dexpresion, li kontan so lanvironnman. Parski kan ou ti gagn mouvman ki finn souleve plis de 150 000 dimoun pou lafer Wakashio, se pa zis Wakashio, se zis ki zot outre par seki finn ariv lekolozi. Zot finn outre kan ou finn trouv tou sa bann dofin la finn mor. Zot finn outre ki nou zoli lil Moris kapav anytime et extrememan vilnerab, ki ou trouv tou nou bann bote ki nou ti zil ena, tou fini, aneanti. Donk, ou ena enn lepep morisien ki pasione de lanvironnman, ki kontan so pei. Donk, kan ou pran tou sa bann ingredian la ansam, ou mete, ou pou trouve ki Lalians di Sanzman pe al ver enn gran viktwar, parski nou pe reprezant lavwa de sa pep ki anvi demokrasi, ki anvi nou sovgard lekolozi e ki anvi ki ou pa fer bann devlopman sovaz ki pou al defigir lil Moris. Mo fek sort lor enn emision, kot mo finn dir kouma Metro Express finn defigir lavil de Vacoas-Phoenix, kot malerezman misie Bablee, li pa dakor, li dir mwa, "Be non, ou pe fer bel devlopman." Mo dir, "Be kan ou pe met beton dan pei la, mo pa trouv sa devlopman." Devlopman, li bizin devlopman dirab, devlopman, li bizin kadre avek laspe imin. Kan ou pe dekoup enn lavil an de, ou pe fer enn ray pase, ou finn betonn partou. Kot mwin ti lapli ena, ou finn gagn bann lakour pe inonde. Avek sanzman klimatik, avek bann flash floods ki vini, ou pe kanaliz dilo la enn tel fason ki ou pe al kree bann katastrof imenn. Donk, mo pa apel sa devlopman, parski li pa kadre avek lanvironnman, li pa enn devlopman dirab. Donk, kan ou pran tou sa bann zafer la, ou met ansam, mo panse sa lalians istorik la, li enn lalians kapav pli inportan ki lalians de lindepandans. Mo panse Rezistans, kan finn vinn avek nou, avek bann valer ki li prone, avek nou bann valer ki nou prone, kan nou azout sa avek bann valer travayis e militan, mo panse, mwa, an mon am e konsians, se enn lalians istorik ki pou al ver enn viktwar istorik, parski nou ena enn gran responsabilite. Nou ena enn randevou avek listwar pou vreman amenn enn sanzman dan lesistem. E mo krwar avek enn mazorite absoli ou enn mazorite de trwa kar, nou pou dan enn lozik d'enn transformasion sistemik de lasosiete morisienn avek seki nou ena dan nou proze de sosiete. Toutafe, Khushal Lobine, ou ti pe koz lor metro, nou rapel ki lefondreman de miray ki ena a simitier Sin-Zan ki finn rezilte dan bann katastrof pou bann dimoun ki abit otour. Ou'nn fek sit sirkonskripsion nimero 15, kot nou rapel ena, biensir, ou ena kom adverser Gilbert Bablee, ou ena de osi ou bann kolistie. Alor, kouma sa se pas dan nimero 15, e sirtou lor sa 5 dernie lane la, ou ki ou'nn note sirtou, ki bann rapor ou'nn gagne de bann abitan, zot bann preokipasion, zot bann kontrint dan lavi de toulezour? E Ashwin, nou ena enn gran sinerzi dan lasirkonskripsion. Ou finn gagn enn zenn, Fawzi Allymun, le reprezantan di MMM dan lalians. Ou finn gagn Patrick Assirvaden, boukou d'experians, enn om de terin, enn om d'experians, prezidan di Parti Travayis, a me kote kom depite. Me se enn sinerzi, se enn lafors ki, kan nou finn zwenn ansam, li donn nou enn responsabilite enorm pou ki nou fer bann zafer bien pou lavil de Vacoas-Phoenix dan enn prosin gouvernman. Parski le gro challenge, se pa zis ki eli. Le gro challenge, se deliver. E ou bizin deliver dapre enn program. Mwa, antan ki depite, mo finn fer mo bilan. Mo finn fer mo bilan, mo finn prepar enn dokiman. Hein? Mo prepar enn dokiman kot mo finn enimer tou mo bann kestion parlmanter ki mo finn poze pandan le 5 dernie zane. Wi. Parski mo redevab anver bann lepep nimero 15 ki finn vot mwa, mo finn enimer tou bann lalwa lor lakel mo finn pran pozision. Mo panse se lamwinn de soz ki mo ti bizin fer. Mo depoz mo bilan antan ki enn bon demokrat, parski ou finn elir mwa, lepep nimero 15 finn elir mwa. Donk, mo finn fer enn bilan e mo finn osi propoz dan le 5 ane a venir 17 pwin ki mo kont realize antan ki depite, an kolaborasion avek mo bann kolistie e, evidaman, dan enn gouvernman Lalians Sanzman. Donk, vwala, se enn bilan ki mo finn fer, ki mo donn ou enn kopi. Ah, mersi. E vwala enn tipe ki mo ti anvi propoze a lanasion morisienn. Khushal Lobine, permet mwa dir ou, mo panse rarman nou trouv bann travay koumsa. Se tre interesan dan fason ki Nouvo Demokrat pe fer so politik, hein? Mo kone, pou mwa, mo fer politik par konviksion. Wi. Mo finn forme an Angleter, mo finn fer bann etid an drwa an Angleter, me mo finn gagn lokazion, kan mo ti an Angleter, gagn boukou frotman avek le Parti Travayis Britanik, sirtou avek lel de Tony Benn, Jeremy Corbyn, kot mo ti ena bann afinite avek, kot nou finn partisip dan plizier bann lamars pro-eropeen alepok, European Movement, ou osi pou defann drwa bann Palestinien. Donk, mo finn fer boukou bann aktivite human rights, kot mo finn retrouv mwa dan Young Fabian Society. Donk, se enn group ki ou asize, ou brainstorm, ou diskite, ou travay lor bann proze de sosiete. Donk, mo formasion, se la. Mo finn aprann travay koumsa dan Fabian Society e mo finn fer kanpagn dan Langleter pou Ken Livingstone. Ken Livingstone, le mer de Londres. Kan li ti pe rod postile, me le Parti Travayis Britanik pa ti donn li tiket, li ti al an indepandan. E lerla, enn bon group bann zenn, nou ti finn swiv Ken Livingstone, olie al swiv Dobson. E Ken Livingstone, kom indepandan, li finn gagne, li gagn le soutien de boukou bann partizan, sinpatizan travayis. Li finn retrouv li le mer de Londres e apre li finn reader o Parti Travayis. Donk, se de la ki mo pwiz enn tipe mo bann konviksion politik, mo bann aksion politik, e mo krwar dan enn travay bien fe. Donk, pou kapav veikil li, ou bizin travay lor bann dokiman, ou bizin prodwir bann dokiman, ou bizin veikil ou bann lide. me osi ou bizin viv li dan ou prop lekor, dan ou prop disan. Ou bizin respir li. Donk, pou mwa, lademokrasi, li reprezant boukou. Ou pou trouv li dan parti ki nou finn kree. Petet li vinn enn lasans ki mo finn kapav form parti enn mouvans kot mo pe kapav aplik mo bann lide, parski ou pou trouve nou finn kree Fam Demokrat. Wi. Nou finn kree Zenn Demokrat. Nou finn donn zot zot lotonomi, zot idantite. Donk, osin enn parti politik, nou pa'nn kree enn lel. Nou finn kree enn lot mouvans. Nou kree mouvans zenn, nou apel li Zenn Demokrat. Nou kree enn mouvans fam, nou apel Fam Demokrat. Kot zot mem, zot ena zot prop fonksionnman. Donk, de ce fait, mo finn trouv li oportin pou mwa, kan mo pe repoz kandida, mo adres mwa o pep nimero 15 ki finn vot mwa, e mo donn zot sa pou mo dir zot, vwala, vwala mo kontra ki ou ti anvway mwa pou 5 an, vwala, mintnan mo pe anvi ki ou renouvle mo kontra, me ou pou renouvle li lor ki baz? Wi. Biensir, ou finn ekout mwa dan parlman, biensir ki ou finn mo aksion lor terin, e biensir, ou bizin trouve lor papie ki mo finn fer pou ou. Biensir. Donk, vwala komie lalwa mo finn intervenir dan adjournment matters, komie bann issues mo finn souleve, bann kestion parlmanter, lor ki bann tem mo finn souleve, pou ou kapav ena enn drwa de memwar, drwa de rapel, ki travay ou finn fer kan ou ena enn depite dan parlman. Donk, vwala enn tipe aksion de ma par, me osi, vwala enn tipe aksion ki mwa avek mo de kolistie nou pe amene lor terin pou ki nou kapav montre a bann abitan nimero 15 ki ou kapav fer nou konfians e ki ou kapav ena enn lespwar ki nou pou amenn enn sanzman, enn vre sanzman dan la sirkonskripsion e de surkrwa dan lepei. Toutafe, Khushal Lobine, croyez au changement, kouma ou'nn dir li bien ladan. Mo panse ki se enn nouvo fason de fer de la politik, enn proximite, enn bon relasion avek bann dimoun ki viv otour. Donk, kitfwa, si mo ti kapav demann ou enn tipe, ki response, anfin, ou'nn dir mwa deza response li korek, me kouma ou trouv terin pou ladverser, hein? Nou trouve ki se enn gouvernman ki finn ena de manda siksesif, bon, avek bann diferan konpozision. Eski ou trouv lizir ki sinstal ou ki tandans? Ashwin, mo pa pou, bon, se petet, si mo pou dir ou ki terin inn glise konpletman pou bann la, ou kapav panse ki mo inpe bias, me se larealite di terin. Ou pou ale, ou pou konstate ki dan plizier port-a-port, mo bann adverser dan nimero 15 pa pe kapav. Ki al dan Solferino, ki al dan Tikan, ki al dan ninport ki rezion, dimoun pe repros zot, dimoun pe repros zot ki zot pa ti alekout. Dimoun repros zot ki zot pa finn tenir parol. Dimoun repros zot ki zot pa finn, kouma dir, alez zot fardo. Alez fardo, pa zis serte de lavi, me osi problem drin, problem inondasion, problem, enn gro problem. Problem dilo, dilo dan robine. Problem dilo 24/7. Ou imazinn ou, dan rezion kot mo reste, Camp Fouquereaux, Hermitage, Saint-Carpan, dan enn rezion kot nou gagn boukou lapli. Me selman, dilo arete 9 er, kouma sa sega la dir. Toulezour li koumsa. Toulezour, me aster, ou pa dir 1 an, ou pa dir 2 an, ou pa dir 3 an, 10 an. 10 an. Si ou dir, ok, dan enn manda, li pa finn kapav fer. Eski li pran 5 an pou lans enn tender? Eski li pran 5 an pou sanz tiyo? Si ou pe kapav fer enn proze metro dan 2 an, 3 an, si ou pe kapav fer enn proze metro, 1 kilomet kout 1.7 miliar roupi. 1 met travay, 1.7 milion roupi. Ou dir mwa bann vie tiyo ki nou ena, ou pa'nn gagn 10 an pou sanz sa, pou kapav fer nou gagn delo, omwin ale, ou pa kapav fer li 24/7. Wi, me omwin 16 er tan, 17 er tan delo, ou pa kapav delo arete 9 er, apre repran 4 er. Donk, aster la, kan arive, li telman arkaik, enn dimoun, sipa li pa'nn vinn travay. Li pa ouver vann la. Me lerla kan ou retourn travay, 4 er edmi, 5 er, ou pankor gagn delo. Ou zanfan sot lekol vini, ou sot travay, ou vini, ou pena delo, ou pena delo pou begne, ou pena delo pou kwi, ou pena delo pou bwar. Donk lerla, li obliz boukou bann menazer al investi, al aste laponp, al aste enn tank delo pou ramas delo. Donk, kot nou pe ale dan enn sosiete kot ou gagn lapli? Mo pa dir ou, nou water scarce. Enn rapor depi 2008, World Bank ena enn rapor depi 2008, dir ou, Moris li enn water scarce. Me selman li dir ou, si ou konn zer delo, ou pa pou water scarce. Wi, parski nou ena boukou delo ki gaspiye. Parski kan ou trouv enn lapli tonbe, ou trouv ou larivier an kri, tou sa delo la al dan lamer. Parski nou ena enn ti sirfas, nou. Ou sot kot mwa, Camp Fouquereaux, ou pas par Menil, ou desann, ou pas par Beau Bassin, larivier la desann, Grande Rivière Nord-Est, al dan dan 5 a 10 minit sa volim delo ki ale la. Me kifer nou pa'nn kapav investi dan bann baraz? Kifer nou pa'nn kapav fer bann kaptaz delo? Donk, le problem vinn lor zestion delo. Kouma ou zer sa delo la. Mintnan, mo tann bann koz desalman. Desalman, ena boukou lavantaz, me boukou dezavantaz pou lekolozi. Sa, Rodrig, bann difikilte ki ena. Exakteman. Me kan nou pe kapav kapte delo, e kan nou pa pe investi dan bann resers siantifik, ena boukou bann boreholes a Moris ki inexploite. Ena boukou bann plas ki ou kapav, avek bann letid, kouma dir, du sol, aprofondi, wi, ou fer, ou kapav al kapte delo. Me eski ou ena lavolonte politik pou fer sa? Azordi, nou trouve, nou ti fer enn emision avek Misie Mervyn Beaton, lor Liberasion Moris, wi, kot li ti fer enn lanket exklizif lor bann problem ki gagn dan CWA, wi, lor alokasion kontra par 500, 600 milion de roupi. Wi, wi. Donk, eski deliberaman pa pe fer enn sistem, nou gard enn sistem pou ki nou blok tou sa bann travo la, zis pou allocate bann kontra? Pou tender out a bann ti kopin, ti kopin. Exakteman. Donk, ena plizier bann problem koumsa. Donk, lagestion delo inportan. E mo panse, enn de bann fayit de sa gouvernman la, se serte de lavi, konba kont ladrog, e osi gestion delo. Pou mwa, se trwa zafer primordial, e osi destriksion de lanvironnman. Nou ena plizier bann ka kot ou trouve bann devlopman farous. Kan ou pe get Moris, nou bann otorout, mem kan ou desann. Lontan ou ti ena bann zoli pie bougainville otour. Wi, wi, wi. Me mintnan, kan ou finn met enn espes enn baraz beton de kote, wi, wi, ou pe kanaliz delo la pou al kree enn flash floods. Donk, eski nou ena enn plan damenazman, ena enn plan dirbanizasion pou pran an konsiderasion lefe de sanzman klimatik? Mo ti pran pozision alepok kan ti ena le Climate Change Bill, kot mo dir nou bizin deklar Lil Moris enn climate change emergency country. Kan ou met enn sertifika dirzans lor Lil Moris, setadir tou bann zafer ki vini, tou bann aktivite ki vini, li bizin kadre otour sa. Wi, bien sir. Bann konstriksion, me malerezman, bon, zot pa finn trouv sa apropriye pou mem debat lor la. E petet zot ena enn mekonesans ou zot pa interese avek sa, parski se enn deba ki pe tenir a ker boukou bann gouvernman, sirtou bann gouvernman skandinav, kot zot kree enn model ki zot lekonomi pe baz lor lekolozi. E si Lil Moris, nou pe anvi vinn vreman enn leta osean, ki nou ete, nou enn leta osean, me nou pa pe bouz kouma enn leta osean, mo panse ki ena bann gran amannman pou amene. E la, Lakor Rezistans ek Alternativ, dan lakor elektoral ki nou finn signe, ki nou totalman adere avek, se ki nou bizin ena drwa pou lanatir. Li bizin vinn enn drwa konstitisionel. E sa drwa konstitisionel la, kan ou pou met li ladan, tou sa bann devlopman la, li bizin kadre avek lanatir. E li pa enn zafer difisil, sa. Ou kapav fer li. Ou ena plizier bann konstriksion ekolozik ki ou kapav fer. Lot fwa la, mo pe get enn reportaz dan Haiti, mem dan bann pei ki, bann pei tropikal, inpe kouma nou, avek banbou, par exanp. Wi. Avek banbou, zot pe fer bann konstriksion ekolozik. Banbou, se enn zafer ki pous vit, wi, wi, e ou pa detrir lanvironnman. E li repite pou so solidite osi. Pou so solidite, zot fer tou ar sa. Zot fer sol, zot fer bann parke, zot fer bann partision, zot fer bann twatir ar sa. E si ou al dan lepase, nou bann gran dimoun ti pe ranz lakaz avek banbou. Wi, wi, wi. Pou maryaz, ou ranz latant ar banbou. Donk, nou bizin retourn enn tipe o sours. Nou bizin revinn ver nou bann valer ki finn fer nou kree bann sivilizasion. Lasivilizasion inn debite, inn koumanse avek bann valer e nou bizin retourn o sours. Donk, kan ou pou fer enn retour o sours, ou pou trouve, ou pou resours oumem, e lerla pou revigore, pou al kree enn sosiete boukou pli zis. COVID-19 ti enn eye-opener pou lemond antie. Nou bizin inspire de seki li finn montre nou an term dimanism, an term kot laras imenn ete, an term kot nou bizin ale. Donk, mo panse lapolitik bizin kadre li otour sa bann leson de lavi e de lanatir ki finn donn nou. E mo trouv, fidèle à votre habitude, Khushal Lobine, enn bon tranz de ou intervansion, li axe boukou lor ideolozi de, nou kapav dir, de Nouvo Demokrat, ki ve dir lekolozi ki ena otour. Ou'nn sit osi problem fleo ladrog. Nou kone zordi boukou lazenes pe kit pei, boukou zenn pe tom dan ladrog. Nou, malgre ki nou kone ti ena komision danket lor ladrog, enn rapor ki'nn sorti de Lam Shang Leen, kot pa tou ki'nn et pri an konsiderasion. Nou kone osi, mwa, mo finn personelman partisip lor bann deba organize par, par exanp, CUT, PILS, et cetera, pou get enn tipe ki manier kapav amenn enn vre politik de drog e de sirkrwa, ou enn om de lwa, mo sir ki ena boukou bann paran ki vinn get ou, ki zot zanfan ena bann ti problem, ti par isi, ti par laba. A ki pwin problem ladrog li grav, e ki manier ou panse dan enn evantiel gouvernman de Lalians di Sanzman, ou kont amenn ou expertiz antan ki om de lwa e om de terin pou ed pou soulaz lapopilasion e debaras nou de sa problem ladrog la? Ashwin, se enn de bann problem pli grav ki sosiete morisienn pe fer fas. Dayer, mo trouv li parmi bann lax prinsipal de Lalians di Sanzman dan le manifes. Li extrememan inportan parski kan ou gagn lazenes morisienn ki pe touse par sa fleo la, lerla li extrememan grav. Demin, ou kapav gagn sosiete morisienn ki extrememan afekte par sa fleo la. Mo pran lexanp de plizier bann instans kot pa pe fonksione. Par exanp, l'ADSU. Mo pran li l'ADSU. Wi. L'ADSU ti finn kree apre premie rapor Komision d'anket Rault, dan lezane 85, 86. Wi. Donk, alepok, ti ena le Narcotics Bureau. Donk, li dimann ki bizin scrap sa, parski li depase, kree l'ADSU. E mintnan, rapor Lam Shang Leen dir ou koumsa, wi, ki vwala, l'ADSU finn depase avek lezevennman, ou bizin evolie, ou bizin scrap l'ADSU, parski ena bann gang fighting o sin l'ADSU, ou bizin scrap li, ou bizin met enn komision indepandan pou zer trafik ladrog, pou konbat trafik ladrog, me osi pou zer insersion bann viktim de ladrog. Wi. Donk, li ti prekoniz ki ou ena enn zar de National Drugs Commission, wi, ki pou ena so vole enforcement, edikasion e tou, e li ti pou indepandan de la soz politik. Ou pe parl de DUAP la, non, Drug Users Administrative Panel. Non, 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 non. Sa la, se enn komision mem. Enn komision mem. Enn komision ki ti pou okip ladrog. Nou kone zot vinn de lavan avek DUAP. Exactement. Ki li pa, tel n'est pas le cas. Sa la, ti ena bann gran amannman pou amene, kot ou ti pou ena enn drug commissioner. Ok. Savedir, se li ki ti pou deside. Savedir, li pa pran lord ar lapolis, wi, li pa pran lord, li ena lindepandans total. Li pa gagn lord depi lao. Hein, dialog morisien ki ena gagn lord depi lao. Wi. Li pa gagn lord depi lao, li indepandan. Wi. E ou ti bizin nom enn dimoun ki vreman inspir konfians pou al lager kont sa. Malerezman, sa enn de bann pwin fondamantal ki rapor ladrog Lam Shang Leen ti prekonize, ki pa finn met de lavan. Donk, wi, Lalians Sanzman, nou pe al de lavan avek enn institision indepandan. Avek sa rekomandasion. Ok. Avek sa rekomandasion la, nou pou kre enn institision indepandan ki pou lager kont ladrog, e for probableman, deki Lalians Sanzman o pouvwar, l'ADSU pou soz di pase, e nou pou donn enn lotonomi konplet a sa komision la pou kapav al lager kont fleo ladrog. An mem tan, ou pou ena so departman edikasion e insersion pou nou tret bann viktim de ladrog. Wi, wi. Nou ena boukou bann zenn ki zot tom viktim ladrog. Dan mo sirkonskripsion mem, ena boukou bann zenn, bann mama, bann papa ki vinn get mwa. Ou gagn sagrin kan zot vinn dir ou, zot garson pe kokin dan zot prop lakaz, zis pou kapav al soulaz zot, al aste enn ti doz. Wi, pou gagn enn ti doz. Pou aste enn ti doz. Donk, mwa, mo panse, lasosiete morisienn bizin get enn lot regar sa bann dimoun la. Tret zot kouma bann dimoun, bann viktim de ladrog. E lerla pou bizin vinn de lavan avek bann sant, nou pa pou apel li enn sant de dezintoxikasion. Reabilitasion. Bizin enn zar, enn reabilitasion, enn wellness center pou sa bann dimoun la, ou donn zot enn kad familial, kot li gagn lasistans sikolozik, me osi siantifik, pou kapav tret zot dan enn kad aproprie. Tret zot kouma enn imin ki finn afekte par enn fleo, lerla ou sey reinser zot, ou donn zot enn lasistans. Donk, mo panse se la mwinn de soz ki nou bizin fer. Epi, pou kas lerin mafia ladrog, ou bizin enn volonte politik. Ou pa kapav, ou pe afis ou, ou sa, ou ena enn koneksion, enn konivans avek mafia ladrog, apre ou dir, "Non, mo pou konbat ladrog." Me, Khushal Lobine, petet mo zis fer enn pwin, nou trouv boukou sezi sou sa gouvernman la, nou trouv plizier striking team, tousala, enn sezi par milion, par miliar, par kilo. Donk, gouvernman la, li pou dir, "Oh, be, li'nn travay, li, hein." Ashwin, remark enn tipe, ena bann koinsidans. Kan ou trouv ena bann sertin evennman pe vini, lerla zis pou devie de sa bann evennman la, ou tann dir ena enn gro sezi ladrog. Kouma dir, ou gagn enn opinion shifting ver sa. Donk, li vinn eski zot ena enn timing pou fer sa? Parski kan ou pe fer tou sa bann gro sezi la, par exanp, ale, mo pe sezi bann gro stok pomdamour. Pri pomdamour pou bizin monte, parski ou ena enn mankman lor marse. Wi, wi. Al chek enn kout. Pri ladrog inn res parey. Wi, wi. Mem li bese. De trwa dimoun inn dir mwa sa. Serte de lavi pe afekte nou depi 3 an, 4 an, 5 an. Al gete, eski pri ladrog, li, li pa afekte li? Eski li pa pran lasanser li? Al gete, pri ladrog inn res parey, ena sertin ladrog inn mem bese. E ou pou trouv sa pandan Covid, kan dimoun ti pe gagn peniri pomdeter, pomdamour, zwayon, ti pe lager, pe vann sa black market, ladrog pa ti ena black market. Ladrog ti ena so market value, inn res parey, pe gagn agogo. Donk, nou bizin tir lakonklizion. Eski efektivman, reelman, nou pe konbat ladrog, ou eski ena bann arestasion, ou ena bann aksion kosmetik zis pou, kouma sertin dimoun dir, zet lafime lor lizie dimoun. Parski kan ou gagn tou sa bann sezi la, eski ou trouv enn gran baron ladrog inn kondane? Eski nou resi remont lemayon? Eski nou fini al rod nou Pablo Escobar morisien? Dan bann lezot gran pei, Lakolonbi, Perou, Mexik, ou fini retrase, retrase, ou resi al ziska, kouma dir, baron la mem, kouma dir, sa don la, sa godfather la. Me eski a Moris nou finn gagn li la? Ou finn gagn Franklin, ou finn gagn lerest zafer, me eski sa bann dimoun la, zot bann mayon sa, ou sa zot mem alatet? Nou pa kone. Donk, lakoz sa mem ki mo dir, wi, ena enn gro batay ki bizin fer. Donk, bizin volonte politik pou fer sa. E lakoz sa mem, seki nou pe osi prekonize, Lalians di Sanzman, nou pou vinn avek enn drug court, pou ena enn lakour spesialize pou fast track bann ka. Wi, wi. Valer dizour, ena plizier dimoun ki'nn arete pou trafik ladrog, pandan 6 an, 7 an, 8 an, zot case ankor pending, e ou pa ankor gagn okenn kondanasion. E antretan, ki arive? Wi. Antretan, ou gagn boukou temwin fini disparet. Kan case pe vinn lakour, me malerezman, faute de mieux, pe pena temwin. Nou dan enn sistem penal, enn sistem ziridik, kot ou baze lor temwagnaz dimoun. Ou pran lafer Garobi, ou fer, ou pran, ti ena le fame Kisna, ou rapel sa? Wi, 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 Kisna. Le fame, me ki finn arive, hein? Wi, wi, wi. Lafer Kisna ki finn arive. Ti gagn ladrog dan bann soz, bonbonn gaz. Wi. Me ki finn ariv sa zafer la? Ti ena le ka de, antretan, de Lucky Gade osi, mo rapel. Wi, antretan, ena temwin finn disparet dan la case la. Me dime kan case la vinn lakour, ki pou arive si ou pena evidans, si ou pena temwin? Donk, kifer enn ka de drog, kan ou fini boukle enn lanket, li pran ou 4 an, 5 an, 6 an pou pas lakour. Donk, nou, nou pe prekoniz ki bizin enn drug court, enn fast track, pou ki kapav montre enn sign for ki si ou rant dan trafik ladrog, be ou pou gagn enn sanksion fast track osi. Donk, nou pou ena enn volonte politik ferm pou al tackle problem trafik ladrog, me osi enn lapros imenn pou nou get bann dimoun ki viktim de ladrog osi. Donk, enn zafer global pou enn vre politik de drog pou adres lakestion. Ena enn kiksoz ki ou'nn koz li, se reinsersion, tre souvan de bann ex-detenu. Wi, wi. Defwa nou trouv enn ti zenes, li kapav enn konsomater, li may enn kout dan file, alor ki bann gro pwason zot traverse, zot ale. Sa problem de certificate of character pou enn zenn regagn travay, ki manier bizin adres sa, Khushal Lobine, ou ki enn om de lwa? Mo panse, an mon humble opinion, ou kone, mo enpe fleksib lor la, mo pou partaz mo lopinion personel, li pe ankor fer deba o sin de Lalians. Wi. Mo dir koumsa, si lazistis inn fini kondann ou, si ou pey enn lamann, ou sa, mem ou al fer 1 an, 2 an prizon. Me ki mo ete, mwa, pou mo reziz ou? Dan lakonstitision, e de tout fason, li against natural justice, dan lakonstitision, li prevwar ki, ok, si ou finn fer enn deli kriminel, kan inn ziz ou, kan ou finn kondane pou sa, mo pa reziz ou, mo pa rekondann ou ankor. Li fini la mem. Wi. Donk, si mo fini ziz ou, mo fini kondann ou, eski sa dimoun la, dapre so merit, li pa kapav gagn enn job? Eski obligatwarman enn sertifika de karakter bizin pin down sa dimoun la? Biensir, nou bizin donn enn fleksibilite. Par exanp, si enn dimoun, li finn et kondane pou enn sexual offense, li enn sexual offender, li rant dan lalis, dan bann lezot pei, non? Donk, lerla, ena sertin tip de job ki ou trouve, dapre lemers, dapre lamoralite, li pa pou kapav. Me li pa anpes li gagn lot job. Wi. Me si enn dimoun, li enn izaze de ladrog, ou li finn fer enn deli de vol, ou li finn fer enn ti ka de assault, sa lor so sertifika de karakter, li pa kapav anpes li regagn segon sans dan so lavi pou travay. Donk, travay osi, se enn drwa konstitisionel. Donk, eski nou kapav priv enn dimoun so drwa konstitisionel kan li finn fini kondane? Donk, eski li pa kapav gagn deziem sans? Donk, pou mwa, mo ouver le deba, e mo sir e sertin, o sin de Lalians, nou pou ena bann deba aprofondi, me nou pou bizin revwar osi sa sertifika de karakter la. Li pa kapav vinn enn obligasion a lanplwayer pou anpes pran dimoun travay, zisteman, zis lakoz enn sertifika de karakter kot ena bann ofans ki enn dimoun inn komet. Biensir. Donk, nou pou bizin ouver le deba. Sa, li enn gro santie. E petet, avan nou fer enn tranzision, enn kiksoz ki boukou dimoun koz lor la, lasarz provizwar, Khushal Lobine. Nou kone ki li terni limaz enn dimoun, e parski enn dimoun, li prezime inosan ziska li prouve par enn lakour de zistis. Donk, ki manier ou santi, ou panse ki bizin adres sa kestion de sarz provizwar la, parski kanmem, nou erit sa de not konstitision, me... Ou kone, Ashwin, ou kestion tre pertinan. Sarz provizwar, li pa prevwar ni dan lalwa, ni dan lakonstitision. Se enn konvansion, se enn pratik ki finn vini. Kan ou aret enn dimoun, ou bizin pas li lakour. Me selman, avan ou aret dimoun la, ou bizin met enn sarz kont li. Wi. Donk, lerla, zot apel enn sarz provizwar ziska ki zot pas li lakour. Me si se enn sistem ki, dan lepase, kapav li ti pe marse, parski ou ti ena enn sistem penal ki ti ena enn konplemantarite. Ou ti ena, alepok, le biro di prokirer zeneral, wi, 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 ki finn vinn le biro di DPP. Wi. Apre, ou ena enn komiser de polis. Donk, dan lezane 68, kan ou finn gagn ou konstitision ki finn vinn ou liv sakre, donk, lerla, sakenn ena bann rol defini dan lakonstitision. Me se dernie tan ki ou pe trouve? Ou pe trouv enn konfli o pli o nivo ant le CP e le biro di DPP. E sa pe et debati an Kour Siprem. E an se fezan, lerla ou pe trouv enn zanr de izirpasion de bann pouvwar. Ou trouv komiser de polis dir ou koumsa, mo ena mem pouvwar pou al prosecute. Wi. Akoz samem ki ou trouv ena enn abi bann sarz provizwar. Donk, normalman, sarz provizwar, lapolis ki met sa, apre li pas sou lakour. Me erezman, erezman, la pou lemoman, ou ena enn DPP ki indepandan. Wi, wi. Nou salie, nou salie le kouraz de misie Rashid Ahmine. Wi. Li pa pe fer okenn faver lepep morisien. Wi. Se zis ki li pe fer so travay dapre le provizion de lakonstitision. Wi. Donk, si nou komiser de polis, li pa pe sikonb a okenn presion, Exactement. Sirtou. Donk, si nou komiser de polis, li ti fer so travay korekteman, dapre le provizion de lakonstitision, nou sistem penal ti pou marse korekteman. Ou ti pou ena enn konsiltasion avan ou al lakour. Donk la, ou ena enn abi de bann sarz provizwar, ou finn trouv bann ka, pandan plizier ane, ou trouv 12 sarz provizwar kont Dokter Ramgoolam finn reye an kour. Wi, wi. Donk, ou aret enn dimoun parski li enn opozan politik, ou met enn sarz kont li, ou finn trouv lafer Sherry Singh, ou finn trouve ki met bann sarz tre, tre for, teroris, sou lalwa POTA, tre for, e mazistra, me pa'nn tenir devan lakour. Mazistra a zis rezon, li finn servi so prerogativ ki ti ena sou lalwa, pou dir ou non, sorry, li pa stand good ditou. Donk, ki le DPP, ki le mazistra, finn pran bann stand bien ferm. Donk, lakoz samem ki mwa, a plizier fwa, mo finn poz kestion dan parlman ki kan ou pou met PACE. E lerla zot dir, non, pa pou ena Police and Criminal Evidence Bill, pou ena enn Police and Criminal Justice Bill. Donk, ankor enn fwa, sak lane mo'nn vini, kan ou pou vinn ar sa? E kan ou pou met sa? Eski ou pou do away avek sarz provizwar? Donk, komansman dan lezane 21, 22, ti dir wi, me selman li pa enn priorite parski Covid finn vini. Donk, lane dernier, non pa lane dernier, sa lane la, mo'nn revinn avek enn kestion avek Maneesh Gobin, li dir mwa, nou pa pou al delavan avek sa Police and Criminal Justice Bill la, e nou pa trouve kifer nou bizin tir sarz provizwar. E samem Maneesh Gobin, kan li ti dan lopozision, alepok, li ti avoka, li ti legal advisor BAI. Li ti dir, wi, me ena enn abi dan Moris, lor bann ka de difamasion kriminel. Ena enn abi dan Moris, dan enn pei Commonwealth, kouma enn abi de sarz provizwar. Donk, samem Maneesh Gobin, kan li vinn Attorney General, pran enn stand apar. Donk, mwa, mo dir, si nou ena enn veritab lalwa kouma le Police and Criminal Justice Bill promilge, pas parlman, vinn enn Act of Parliament, ou bizin ena enn code of practice ki ou bizin inpoz a lapolis. Donk, kan ou pou kodifie rol lapolis, ki ou bizin fer kan ou aret enn dimoun, ki ou bizin fer kan ou fer enn search, kouma ou gather bann evidence, kouma ou pran li, ou avoy sa biro DPP, kouma ou amenn enn dimoun devan ziz ou devan mazistra. Si ou kodifie so travay, sa lapolis la, si ou pe ed li fer so travay. Li pa pou fer so travay, lord vinn depi lao. Lord vinn depi lalwa. Lord vinn depi lor papie. Lord vinn depi enn Act of Parliament. Se sa ki li bizin pran an konsiderasion. Donk, kan ou fer sa, ou pou phase out enn tipe sarz provizwar la. Lafason ki ou abi, ou ena enn abi sarz provizwar. Donk, ena enn sistem pou revwar, nou sistem penal, nou bizin revwar li, e ou pou trouve dan nou manifes, nou pe konsolid le pouvwar di DPP. Donk, kan nou pou konsolid le pouvwar di DPP, sa flou ki egziste, sipozeman egziste, pou nou, bann om de lwa, nou pa trouv okenn anbigwite legal. Le DPP ena enn pouvwar absoli pou rantre ninport kan dan enn case, rey enn case, ou rant enn case, ou get enn kout si enn lanket pe fer korekteman. Donk, mo pa trouv okenn Zisteman, pou li asir sa separasion de pouvwar, mo pa trouv okenn anbigwite, me nou, nou pou vinn avek konsolidasion pouvwar di DPP, e sa pou donn li enn rol preponderan pou anpes bann abi seki nou ena. E zordi, ou trouve, bann revelasion ki ena, ena enn garson ki apel Juliette an 2023, finn mor. Inn dir, inn mor de koz natirel, me mintnan, ena bann evidans, ena bann linformasion ki li pa de koz natirel. E bazan sir sa, le DPP finn instrir enn mazistra pou ouver enn lanket zidisier. Donk, imazinn ou, si ou ti ena enn DPP, ou sa enn, kouma ti pe Public Prosecution Bill, ti pe rod met enn komision pou kontrol le DPP. Ki ti rezilte an le depar di PMSD. Exactement. Donk, zordi, ou kone, Gran paradox, kouma Xavier Duval pe asize avek mem lekip ki li finn kritike parski zot ti pe rod inpoz enn komision lor DPP pou ti pou rod kontrol li. Kouma li pou al explik sa? Attorney General, wi. Mo les sa an son âme et conscience, e lepep morisien ki pou ziz li. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. E Khushal Lobine, letan pas tre, tre vit, nou pou abord le dernie viraz, me zis avan sa, enn ti bout kitfwa lor IPCC, Independent Police Complaints. E bon, la nou trouve, erezman ki nou ena enn DPP ki finn ena lekouraz pou met enn lanket zidisier, me ki ariv sa ti dimoun la ki li, li viktim de lapolis, kan li al fer enn konplint IPCC, be nou, plizier fwa nou tande, be nanye pa arive. Ki manier ou panse bizin reform sa linstitision? Ou bizin reform li, ou bizin pa met bann political appointee alatet sa bann institision la. E lakoz samem, nou pe anvi revwar le sistem, kot se pa enn politisien, ni enn premie minis, ni enn minis ki pou nom enn dimoun alatet d'enn institision kouma le Independent Police Complaints Commission. Ou bizin enn appointments committee ki pou deside ki sa dimoun la vreman li merite, eski vreman li pou fer so travay d'enn fason indepandan pou et nome laba. Donk, pou mwa, lom e lafam, se li ki pou roul sa institision la, ki pou montre lindepandans sa institision la. E lerla, si li pou instor konfians, e lerla ou pou trouve lepep pou osi ena konfians. Donk, get kouma lepep ena konfians lor DPP. Li trouve li pe fer so travay korekteman. Donk, kifer nou, lepep morisien, pena konfians lor komiser de polis? Kifer li pena konfians lor lezot konpozant de nou konstitision? Parski zot pa finn instor sa konfians la. Donk, mo panse, lom e lafam ki pou et apele a diriz sa bann institision la, se zot ki zot ena enn rol preponderan pou fer zot mem respekte. Li inpe kouma Speaker Lasanble. Tout à fait. Parey. Donk, si ou anvi dimoun respekte ou, ou bizin premierman enn dimoun respektab, e ou bizin enn dimoun ki fer ou mem et respekte. Donk, pou mwa, lom e lafam, zot si zot fer linstitision. Tout à fait. Kouma sa dikton la, li dir li. Khushal Lobine, kouma mo pe dir ou, letan pas tre, tre vit. Tre, tre vit. Nou pou al konklir, mo kone ou osi, ou ena ankor di travay, ou ena bann port-a-port, ou ena, ou bizin zwenn ou bann manda, et cetera. E ver laviktwar, Khushal Lobine, sa de, trwa zour ki reste la, ou santi ki lefervesans pe kontigne e ki Lalians di Sanzman pe al ver enn tre, tre gran viktwar. Ver laviktwar, ou ena le zis fraz, ver laviktwar. Mwa, mo met dan mo bilan, croyez au changement. Croyez au changement. Croyez au changement parski nou pe al ver laviktwar. E ver laviktwar kifer? Parski li pou enn viktwar di pep morisien. Ver laviktwar parski lepep morisien anvi ki lademokrasi respekte. Ver laviktwar parski nou anvi enn Lil Moris meyer pou nou lazenes. Ver laviktwar parski nou ena kat blok politik ki fer enn lalians istorik, ki efektivman zot ena bann valer, bann valer repiblikin, bann valer demokratik, ki kan ou pou met sa ansam, kan ou finn gagn trwa kar mazorite, kan ou pou kapav amenn bann gran amannman konstitisionel, li pou enn viktwar pou lepep morisien. Donk, sa ver laviktwar la, se pa enn ver laviktwar politik, zis pou kat blok politik ki finn fer enn alians. Ver laviktwar, se laviktwar di pep morisien. Laviktwar pou lazenes morisien, laviktwar pou lavenir de sa Leta osean ki nou pe anvi build up la. Khushal Lobine, zis avan mo dir ou le mo de lafin, nou trouve la, latandans pe desine, Donald Trump paret pe ranport lezeleksion prezidansiel an Amerik. Wi. Tou dimoun ti pe expect kitfwa Kamala Harris, petet enn ti komanter lor la, eski se enn rekil pou lademokrasi ou ki enn tre amoure de lapolitik internasional? Enn rekil pou lademokrasi, nou pa kapav dir li, parski Lamerik se enn demokrasi. Lavwa di pep, se pa lavwa de Die, me si ou get enn tipe lasosiete amerikenn an ansam. Dernie eleksion ant Trump e Biden, ti ena zis 1, 2% marz. Wi. Donk, nou finn trouve ki Lamerik profon finn res atase ar sertenn valer. Donk, Trump, li reprezant sertenn valer repiblikin. Wi. Kamala Harris, li reprezant sertenn valer demokratik. Demokratik. Donk, eski nou finn gagn rekil bann valer demokratik? Mo pa kone, eski Kamala Harris inn et viktim de parski li apel Kamala apre Harris? E eski lakoz li enn madam? Ouswa ladministrasion Bush, Biden, inn gagn difikilte pou defann le bilan. Donk, ou kone, ena plizier kestion. Mo pe anvi get bann analiz, parski, ou kone, mo pa pou kasiet li, mo ena enn apresiasion fason ki le Parti Demokratik Amerikin fonksione. Wi. Dayer, nou, Nouvo Demokrat, nou finn osi inspir zot. Inspir nou, nou finn et an kontak, nou finn ouver laport pou ki nou form parti enn gran mouvans demokratik kot le Parti Demokrat Amerikin osi form parti ladan. Donk biento nou pou atann repons. Nou ena bann kontak. Nou osi an kontak avek le Lib Dem an Angleter. Wi. Donk nou pe anvi form parti enn gran mouvans demokratik dan lemond. Donk nou pe al andeor lesikie politik morisienn pou ki nou reprezant bann valer demokratik pou lemond. Nou form parti sa mouvans la. Donk nou pou asize, nou pou analiz li. E mo sir e sertin ki lepep amerikin pou realize ki kelkepar lepep morisien, lepep lemond antie pe get zot. E eski enn rekil demokratik? Be, l'histoire nous le dira, me nou pa kapav komant plis parski se enn exersis demokratik. Bien sûr. E lepep Ou bizin respekte rezilta, bien sûr. finn al ver sa, nou respekte verdik lepep amerikin. Donk, kouma nou dir, hein, la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. La voix de Dieu. Donk, si li koumsa an Amerik, so be it. Donk, nou swet bonn sans a sa lekip la. Mersi. Donk, Khushal Lobine, nou ariv a lafin de lemision. Mo donn ou enn dernie mo de lafin, kitfwa enn dernie rezon ki fer bizin fer konfians Khushal Lobine, Nouvo Demokrat e sirtou Lalians di Sanzman. Mo de lafin, Ashwin, se ke nou ena enn devwar, enn devwar de regar, enn devwar de memwar, me osi enn randevou avek listwar, sirtou pou lazenes morisienn. Nou ena enn gran responsabilite pou kit enn Lil Moris ki al dan enn kad de devlopman dirab, parski sanzman klimatik, li ireversib. Sel zafer, li vinn parey kouma lamor sa. Kan ou finn ne lor later, Ou bizin ale. Death is the only certainty of life. Kan ou finn ne, ou sir enn zour pou mor. Seki pe ariv later Moris, seki pe ariv later lemond antie, seki nou pe al dan enn sema ireversib. Pou ariv enn letan kot tousala, telman li pou vinn ireversib ki nou pa pou kapav fer nanye kont lafors de lanatir. Donk, tan ki nou la, nou bizin get seki nou kite an eritaz pou lazenes morisienn, pou nou pei. Donk, mo panse nou ena enn devwar sakre pou ki nou gard enn Lil Moris otan ki posib pou fer bon viv. E mo mo de lafin, se ki lazenes morisienn, mo kone sir e sertin zot avek nou, parski avek seki finn arive kelke zour de sela, kan ou finn priv lepep morisien, lazenes morisien, de zot akse a YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, laliberte dexpresion et bafwe. Mo salie lazenes morisienn, se par zot presion, se par zot koler ki sa gouvernman dominial la finn bizin, kouma dir, back out, finn fini kile. Donk, nou, lazenes morisienn, nou napa pou kile, e nou pou al delavan, e mo sir e sertin, sa eleksion ki pe vini la, se lazenes morisienn ki pou fer sa eleksion la. E mo sir e sertin, seki mo pe dir ou, parski mo trouv li lor terin, zame mo finn trouv otan dangouman de lapar de lazenes morisienn. Parski parfwa nou ena tandans a blam bann zenn ki zot pa ase angaz zot dan politik, ki zot pa prezan, zot pa interese an politik. Me set ane, mo finn trouv enn angouman, mo trouv enn antouzias. Mo finn trouv bann zenn motive a blok. Mo kapav dir ou, 80% bann dimoun ki pe donn nou koudme lor terin, bann volonter, se bann zenn. Se bann zenn apartir laz de 16 an, 17 an, ki zot la, zot pe fer nou bann paz Facebook, zot nou TikTok. Volonter, zot pe vinn lor terin. Donk, inkrwayab kouma mo trouv lazenes morisienn finn leve. E mo sir e sertin, se sa lavenir di pei, e nou ena enn devwar pou ki nou donn enn Lil Moris meyer a lazenes morisienn. Vwala, mersi Khushal Lobine. Mersi, mo panse finn enn plezir pou mwa, pou konvers avek ou. Plezir. Parski mo trouv enn freser, boukou dide, boukou dinovasion, enn nouvo fason de fer de lapolitik, boukou de partaz, lakolezialite. Me sirtou, mo trouv enn gro linportans ki ou done a lazenes, me sirtou a limanism. Donk, mersi Khushal Lobine, ser internot ki nou finn resevwar pou le tem de eleksion sanzman 2024. Khushal Lobine ki manm fondater de Nouvo Demokrat, ki dan le blok de Lalians di Sanzman, ki pe al brig le sifraz pou lezeleksion ki pou ena dimans 10 novam 2024, e Croyez au changement, kouma Khushal Lobine pe dir li, kandida dan nimero 15. Donk, mersi ankor enn fwa a vou. Mersi, mersi Rising Ocean pou letan, sa lantenn ki ou donn mwa pou, atraver rezo sosio, mo adres laparol, parski nou pa gagn sa lor MBC. Wi. Mersi, tou le plezir e pou nou, Khushal Lobine. Mersi, ser internot, ou ki'nn swiv sa lemision la. Pa bliye pou ou partaz sa video la pou nou tous enn maximum lodians, parski nou pa la pou dir ou ki ou bizin vote, me nou la pou ekler ou, pou fer ou swa ou ant lakontinite ou le sanzman ki, paret-il, sanble-t-il, ki li pe profil a lorizon, e krwaye o sanzman kouma Khushal Lobine pe dir li. Donk, mersi, portez-vous bien, mersi a Yannick ki finn tre pasian a la teknik, tout lekip de Rising Ocean, e nou retrouv ou biento pou enn nouvel emision lor Rising Ocean. Mersi, bye bye, prenez soin de vous, bye bye.